Et là, le curé, il lui dit bah non, j'ai pas grossi, je rentre encore dans du 12 ans. J'aime bien ça. Allez, au revoir, monsieur le président. Bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui en compagnie des Frefreluches au sein de la team Nara, Frefreluche Crew, la team d'Airsoft des Nara. Et croyez-moi, ça va envoyer du pâté, car chez les Nara, pour se fumigéner la gueule, fumigéner, oui, on se balance pas des grenades, on se balance des extincteurs. Et ça déchire. Bonne vidéo à tous, et à bientôt. Ah, qu'est-ce que vous êtes beau dans les forts. T'as pas d'autres idées à la con qui vont nous prendre du temps? Greg, le marteau, je crois que tu nous parles, sache. Le marteau, bon, on n'utilise pas de balle. Et pendant ce temps-là, Book qui prend le rien. Le jour de soirée est arrivé. Alors les enfants, tout le monde s'en branle. Alors, Les gars, un conseil, le carton c'est pas fiable. ta gueule, nous sommes réunis aujourd'hui, amis Frefreluche, encore une fois pour une partie qui s'annonce fort intéressante. Je vous demanderai de bien profiter de ce terrain car comme vous le savez, dans une semaine, il ne sera plus à nous. Sur ces bonnes paroles, le fair play, on chie dedans. Et puis, bourrinez-vous la gueule jusqu'à l'apéro. Amen. Venez les gars, je suis déjà mort. Moi je trouve ça gratuit, elle t'avait rien fait la chef. Il nous l'a fait en Pulp Fiction là.
Comme ça, ouais, je puis en fait. Quand tu veux. Bien, on va rentrer. Prends ton temps, sens le bien. On est pas trop mal, on rentre là-dedans. Puis là, on danse. Putain, mais à tout. Est-ce que tu te dis, moi, la première fois, la première fois. Book, t'es disponible ou pas? Non. Bon bah non, il est pas là. Enfin, il est sur la gauche, mais il est pas là. Bon vas-y, je te laisse, parce qu'il y a Sarah qui veut te parler. Oui, ça raccroche. Ça raccroche. Ça rappelle, hein, on... Oui, ça rappelle. Et ça rend rappel. Barbu. Il a dégueulé. Surprenant. D'accord. J'ai paniqué pendant un moment. Non, c'était pas le moment là. Ouais. Appelez-moi monsieur Garde. J'essaye de voir, au pire, tu me rappelles dans la soirée. Si c'est le directeur, demande-lui s'il peut pas nous mettre du chauffage. Non, mais tu. Ouais, non, mais. Tu me rappelles hein. Mais sinon, mais qu'est-ce qui vous a fait le téléphone en fait Ça marchait. Attends, oui. Tenez, je vous donne. Bouvreuil télécom. Attendez, fais-le en fait. Jette le téléphone en l'air. Ah, Je vous le passe. Ça le temps pour l'été. Mais me tirez pas dessus, je suis déjà mort. Je suis avec vous en plus, bande de cons. Jackie Chang, ils la font. Ouais, vas-y, venge ma mort. Ouais, prends ça de ta gueule. Allez, tiens, mange. Merci, champion. Are you okay? C'était beau. Bah oui, parce que moi je me suis assis dessus et je suis passé à travers, je me suis fait trop mal quoi. Bah oui, du coup Koopa il a vengé ma mort parce qu'en plus je me suis blessé, attention, douleur. C'est bon, vas-y, déclenche le plan B. Vas-y, on avance comme ça. Passe devant. Vas-y, je te couvre. Oh putain. Attends, on voit plus rien. Putain, comment ça pue. Ah non, je dirais qu'on est tendu, on est tendu. Vache la fumée que ça fait. Gueule. Non mais il n'y aura pas de feu, on a sécurisé. Que ça soit belle et que personne ne meure. Une matinée, je me suis levé. Une matinée, je me suis levé. Et l'ennemi était là. Une humeur un peu wet sour.
Mais ça va pas. Il va falloir plus finir de... J'adore quand plan se déroule sans accroc. Ouais.